Сен мен екі айтып отырмын. Әдемі сурет тұрған, сол кезде басқана қызғалдықтарымен бірігіп жеп, бізге келіп алып, шақырып жібереміз, біз жесе береміз. Енді бізден кейін білмеймін не болған. Бізден кейін де мына қазір мына ДВД-да замкадр болып отыр. Ақшолов Болатбек дейтін. Біздің Маңғыстаусы кейін замкадр өткен жолы жатып отыр. Біз ДВД-ның бастығы болып, қарасөйдің бастығы. Біз бүгін Жәкең мен Зүлфияның үйіне келдік. Жақында ғана мемлекеттің керемет наградасын алған болатын, соны атап өтуге келдік. Мінекей көрсетіп қояйын. Ал Жәке құтты болсын. Зүлфия екеуіңіздің еңбегіңіз еленгені, әрқашанда еңбектеріңіз табысты болып жүре беріңіздер. Бірінші келіп жатырмыз. Қоныстарың жайлы болсын. Сәлемімді сәтуар деп мына әбекең арқылап бақтыл жеңесем арқылап әділхан ағам бар әдекеңді Барсайдан барсай алып атқаны бар. Шоңайдан шоңай келін алып ат. Шоңайдан шоңай келін алып ат. 1200-ге дейін, 1200 шаңыраққа дейін бұлар өсіп кеткен ауыл. Сондықтан бірақ енді жаңа 800-дің төңірегінде шаңырақ қожағында бұл қайталанбаған нәрсе әлі. Түн сонар болып, шай ішіп отырып аламын деген есебімде жоқ. Бір кіріп Жәкеңнің қолынан шыға қояйық, онда деп сүйдеп едім. Я ол бір сізге дейтін құрметім еді, сізге деген сыйластығым еді, ағалық, інілік парызым еді. Я соныңды айтып кетейін деп келіп едім, мен мына тоңғаным. Семьяның келе жекен, семьяларының келе жекен. Деп отырмын ғой, ал оңынан болсын, марапатыңыз құтты болсын, амандықта саулықта болайық. Иә. Ой, енді Айжан-ау. Сен бері қара. Сен ояқты қой сен. Ама не? Айжан бері қара. Орнына отыра бер. Мына ал жұмысты болсын ал жекесі жекесі қайынның кеудесіне жұғысты болсын деп медал тағып жатыр Жәкеңнің медалын құтты болсын ал